Salam. Selamat hari Minggu ma dihita saludna. Amanami nanami na hinaholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Andorang so tamulai parmenggota parjolo martang yang nahohom mahita di bagasan rohatta. Amen. Maret de mahita. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, ay ibana do mangenet patu sian jorgong, say do pakon maau, jala asiro ham diau, ay pujung jala nadangol doau, hodo ale Jehovah di halungut rohaku, ale de bataku, marhaporusan tu hodo au, say unang paila au, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Ginjang, para siroha na sumurung, na mandok mauliate mahami tuho, siyan nasa rohanami, ala dilehono anakmu nasa sadei tuhamatean kumokop hami, asa unang mago na porsea di ibana, alay asa hangoluan nasa leleng nileleng na dinasida, tatap mahami, ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabe habadiaon dohot hatigoran dihami, sese sama dosa nami saluhut alani pelean na sundenggan,
na pinelehon ni umokop hami, say paileng mapinggolmu, tutangiang nami, jala asima roham di hami, marhite-hite, anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu okuli sadarion ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiaon nari minggui di naonom arima ulah hamu nasa siulaonmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dang jadi homangula anggo di nasadari i manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu na pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam, ay di naonom ari do di toppa debata, langit dohot tanot dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhoni, di bahani do umbain na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai dia do lapatan ni ondo ikon di habiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di bana asa unang tois rohatta diajar nasian hata ni di bata ikon badiado hata ni di bata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon na hombar tu batik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hombar tu batik mi amin mared dehita. Nama
Tato potima dosat tanagodangi diadopan ni debata martang yang mahita. Ale Jehovah debata pargogo naso hatu dosan jala amanami para siroha lang lomo roham mida hamatean ni pardosa mula manian parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana ido di pangido roham ala ni umbaen di pangido rohanami sai sundati maturuturum asa unang mangunai be dituhami sai sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham sai pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosatta songonon do hata ni Jehovah unang homabiar ayaw do siluluhon ho nungapola hujo guarmu au napunaho hasangapon ma di debata na diginjang. Mared de mahita. Turbok epistel di minggu okulis sadarion ima natar surat sian buku panurirang Jesaya bidu 55 mamuka sian ayat sada sahatu ayat sia tajahama marsikat soring songonon ma tarsurat disi. O sudi hamu akka namauas Roma hamu tuaekon jala hamu akan naso marhepeng Roma hamu manuhor mamonggoli dohot mangaton say Roma hamu manuhor anggur dohot susu unang pola marhepeng manang marpanuhor. Tarehon hamuma pinggol muna jala Roma hamu tuau tangihon hamuma asa mangolu tod dimunai jadi bahenok kumatu hamu padan saleleng-leleng na ima padan parasian nasitong itu si Daud naso tupa muba. Idama bangso naso tinadam hian ikon jowo mudo jala bangso naso tumadaho ro makopopiho alani Jehovah debatam dohot alani
nabadiai ni Israel ay nunga marmulia ho di bahen. Sai tadikon halak perjahat ma dalanna jala jolma pargeduki aka sakapna sai mulak ma ibana tu Jahoba asa marpangulahi roha mida ibana dohot tu debatata ai buasdo rohata ma manalisei. Ayat sia rap mahita saluhutna ai songon timbul ni aka sian tanoon songon ido na aka dalan sian dalan ni jala aka pikiran na sian aka pikiran ido sahatna martua do halak na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Mared de mahita. Tindakkon ma haporsiaotai songon na hinatindakon ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumopa langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai ima na timbuon ni si Maria na gabe-gabean sianton di porbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangulu diari patuduhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosani di simai bayan na pay mulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di ton di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akka na badia dohot dihasesan di dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu do sogot daging ni halak nong mate dohot dihangoluan naso rasuda. Amen. Tabegema ende puji-pujian sian ina hana dan diteruskan nanon sian ama kuria.
Tapai hutihut ma diting nama ragam di huriata di nasa minggon. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hutihut ma titing nama ragam di mingguta Minggu tanggal 23 Maret 2025. Na parjolo goarni mingguta sadarion ima minggu okuli lapatanna saitongdo mangaranap mataku dopak Jahova. Topik minggu paubaroha asa unang mago. Napaduahon kelompok kur tuari minggu tanggal 30 Maret 2025 di pukul 7.30 ina Kamis, ina Deborah, ina Esther. Di pukul 10 gabungan ama dohot remaja. Di pukul 10 pitu NHKBP. Napatuluhon ibadah minggu pukul 7.30 di tanggal 30 Maret 2025 nanengro kita memakai bahasa Indonesia. Paupaton pertanyaan sektor. Di hari Selasa tanggal 25 Maret Korintus of Judea dibagas nih keluarga J Tambunan Boru Sinaga Kanaan sektor Kanaan. Efesus keluarga W Huta Barat Boru Nainggolan. Galatia keluarga B Sitorus Boru Sinaga. Filipi keluarga L Sitorus Boru Harianja. Di hari Rabu tanggal 26 Maret di sektor Sion keluarga Situa El Sinurat Boru Lumbanggaol. Betania keluarga Nyonya Hutauruk Boru Hutapea. Roma BPH sektor. Nazaret keluarga Situa T Manurung Boru Manalu. Kolose keluarga S Siregar Boru Simanjutak. Bethlehem keluarga S Siagian Boru Sinaga. Alamat Boima Tabereng di Warta Naung Adong. Palimahon amplop diakoni sosial. Di hari Minggu sadarion patu paut tado papungu pelean amplop diakoni sosial huria. Tapatu pamai di pelean napa duahon. Napa nopon BPH rapot BPH ama Huria, ama Jeriko, dohot ama Shalom. Di minggu sadarion dipatu pado rapat seksi ama nani dohotan ni BPH ama Huria, ama Jeriko, dohot ama Shalom. Maringanan di gereja mulai pukul 10 siawib pinangidoma tu BPH ni ama Huria, ama Jeriko dohot ama Shalom asaro madhotisa. Ruas napapituhon ruas nabaru. Mulai di mingguta sadarion nungagabe ruas baru di Huriata ima keluarga Juliver Fridolin Samosir. Inang Leli Astrid Boru Dolok Saribu STH. Nasida Pidasian HKBP emplasmen Sekaupas Resort Bandar Pasir Mandoge, Distrik Tanah Jawa. Alamat nasida di Kampung Sindang Karsa, Sukamaju Baru, Tapos, Depok. Masuk tu sektor Sion Sada. Napawaluhon simulasi pentingnya cuci tangan pakai sabun dan menyikat gigi yang benar. Di hari Minggu tanggal 30 Maret 2025 patu paon ni Huriata do sada program ni diakoni sosial
sian seksi kesehatan, ima simulasi pentingnya cuci tangan pakai sabun dan menyikat gigi yang benar. Tu danak sekolah minggu. Di Patu Pamai dung sipul kebaktian sekolah minggu. Napasiahon amplop resort. Di hari Minggu tanggal 30 Maret 2025 di Patu Pahuriata do papungu pelian amplop resort. Pasapuluhon pasahat ulos turuas naung marumur 70 tahun. Di hari Minggu tanggal 30 Maret 2025 di kebaktian pukul 10 WIB Patu paon ni huriata do pasahat ulos tu dua halak ruas ni huria naung marumur 70 tahun. Ima naparjolo inang Nurmaya sianturi sian sektor Kolose. Napaduahon Amang Tanjung Limbong sian sektor Nazaret. Pasapuluh sadahon amplop pembangunan. Hobar tu program panitia pembangunan ni huriata lao pasauton penyekatan gedung lantai sada di Patu Pado sumber dana sian pengumpulan amplop pembangunan na di Patupa di Minggu parjolo ganup bulan mulai otama Patupahoni di hari Minggu tanggal 6 April 2025 pasapuluh duahon jadwal kebersihan gereja. Sadasian program sekti sending di huriata ima pembersihan gereja nani ulahon ni sude sektor. Tamulai mai di bulan April. Oma jadwal ni sektor napatupa pembersihan gereja. Naperjolo sektor Judea dohot Nazaret tanggal 10 hari Senin tanggal 14 April 2025. Napaduahon sektor kanan dohot Galatia hari Senin tanggal 12 Mei 2025. Napatoluhon sektor Sion dohot sektor Sion Sada dohot Sion 2 hari Senin sia Juni 2025. Napaopaton sektor Betania dohot Bethlehem Senin 14 Juli 2025. Sektor Efesus Korintus dohot Roma Senin 10 Agustus 2025. Sektor Filipi dohot Kolose Senin tanggal 8 September 2025. Pasapuluh toluhon torop ni ruas nama dohoti parmingguan tanggal 10 Maret 2025 godangna sia 150 halak. Pasapuluh paton ruas nama ulang tahun kelahiran 37 halak, ulang tahun pernikahan sia keluarga. Padita dohot parhaladu HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 24 sahat tanggal 30 Maret 2025 hatani debatana pasikopon lasni rohamuna tarsurat di Yohanes 15 ayat 7 molomian hamu di bagasan au jala molomian hataki di bagasan hamu jupang hamudo manang dia pe dipangido rohamuna. Napasapuluh limahon pelian iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pelian iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon godangna 10 kepala keluarga berjumlah 4.275.000 rupiah. Pasapuluh onopon pelian bulanan manang tahunan. Torop napasahaton pelian bulanan manang tahunan di bagasan mingguon godang 20 kepala keluarga berjumlah 5.355.000 rupiah. Mauliate ma di pasat huriata tu sude ruas nang pasahaton pelian bulananna
dohot yuran diakoni sosial saha tu bulan Maret 2025. Tuakan naso pasahat todope taingot ma amang inang makarikoton Mole atema di pasahat huriata tu sudah ruas nong pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Maret 2025 tu akan naso pasahaton dope taingot ma amang inang mangarikoton pasahatosa ganuk bulan tu huria marhite parhalado sektor tabe keuangan huria berjumlah 12.224.550 rupiah. Pembangunan 1.083.625.000 rupiah. Sentralisasi Manang tu pusat berjumlah 10.132.025 rupiah. Jumlah keseluruhan 24.390.500 rupiah. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi aka piliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padinggaton songonima sebelum taujungi titingon tu ruas nabaru hupangido hami ma asa jongjong diinganana moleate songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tu hatama piliani bahan sangap di goarna amin. Tabi kema ende puji-pujian nasi nurahon ni NHKBP. Maret de Mahita. Umba
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Tajalo mahata ni debata na tersurat di buku Evangelium Lukas biddu 10 ayat 1 sahatro di ayat 5 songono mahata na disi takasma tapehutihut. Adong ma naro ujui pabuahon tu ibana taringot tu akka halak Galilea na diduruson silatus do mudar nasida gabe saor tu na pinelehon nasida. Jadi ni na Jesus ma mangalusi nasida na diagam rohamu na do perdosaan halak Galileai martibakon saluhut halak Galilea ala songoni diahap nasida hudok ma dihamu dang anggosomu barohamuna lau songoni dohamu mago muse manang na diripuhamu anggo na 10 halak namate ditinggang palas-palas na disiloam persalaan sian sude pangisi ni huta Jerusalem hudok matuhamu datung anggosomu barohamuna lau songoni dohamu mago mose ido sahatna muba manang mago bertobat atau binasa hasitong nadang pilihan na kaamanginang alai sada peringatan keras doon tu sudeya kana porseya dang boy ditawar-tawaron molodang muba bamago holani do pilihan ni ibana bertobat hamubaon ido diigil sian hita kana porseya jala hamubaonon ikon hamubaon na sempurna do adong do na diguari istilah Kristen tomat Minggu tobat Seninnya kumat dang masukon di hamubawon na nidokna dison ala hamubawoni molo sian hata gorikna na pinakeni si Lukas metanoia lapatan ni berbalik arah ibarat ni na baris-barisi on molo metanoia ima balik kanan gerak ima metanoia jadi berbalik arah alani ido dang boy ibana tanggung-tanggung iko 180 derajat ibana berbalik arah alani molo adong madok amang padita ngabir tu bak daba amat tajabunami mau lihat tema ningon dong idok bahasa idok inang songoni ai sehali na may mana merjuji dang bertobati dang metanoia ala metanoia balik kanan gerak do berbalik arah ditadikon ditinggalhon sudena aka hajahaton nahyani hanguluhon ni ibana metanoia ima membaharui cara berpikir. Jadi cara berpikir ni ibana dohot perilaku nado na diubah na diperbaharui asa molo halak madok au ngastop na mergabusi ninna manang songo dia pe situasi songo dia pe kondisi dangolo be ibana mergabus nang adong be artina mergabus tu hasitongan manang apa berbohong untuk aduh biasa berbohong untuk dakku bigi kebaikan naima dang adong kebohongan untuk kebaikan berbohong untuk kebaikan ini dang adong jadi manang di situasi songo dia pe ibana molong edo ibana stop berbohong dang bergabus pe ibana jadi benar-benar ditadikon benar-benar ditinggalhon molo panakko yen ibana ido ibana bertobat na mau dang manakko be manang dia pe na masa tung ro keadaan terdesak tung adong masa kemiskinan na soolo ibana be manakko alanga diperbaharui cara berpikir dohok perilakuna ima halak na bermetanoia
Jala molo bermetanoia ondang saya sahali dipakai Injil Lukas do present indikatif aktif jenisnya labatanna itu harus dilakukan secara terus menerus. Jadi pertobatan itu tidak cukup satu kali, tapi dia harus terus menerus dari sehari ke sehari, harus senantiasa mengubah, memperbaharui cara berfikirnya. Pertobatan ido nanyajarhon ni Tuhan Yesus di Lukas 10 toluon marbot cirdoi adong halak rotu ibana mengadu madok adong do halak Galilea mate terbunuh di bain silatus jala mudarna disapur doho pelean nasida. Kita tahu Pilatus, dia memang seorang pemimpin yang sangat kejam, dan ada banyak cerita kisahnya dia betapa kejamnya menindas orang-orang Yahudi dan orang-orang Kristiani. Alani kekejaman ni si Pilatusonan non gabe konflik doibana dohot si Herodes. Jadi do banna molo tabegian no di Jamita Jumat Agung sebenarnya kan namarbada doho ale latus doho si Herodesi ale alani tu haki gabe mardomu ho nuang ninna. Nah, konfliknya di situ awalnya. Adong konflik ni si Pilatus doho si Herodes ala benar setiap orang jajahan harus disiksa, tapi ada kode etik mereka sebenarnya. Nah, itu yang sering dilanggar Pilatus. Disadatikininna si Pilatuson mengadakan pembunuhan massal. Ada orang-orang Galilea sedang beribadah di rumah bait suci, mereka beribadah dan hendak memberikan persembahannya, HP ditumpas, dibunuh ibana sudena di sini, maradu marsapur mudar ni halak Galileai dohok mudar naneng si pelehon ni nasida tu Tuhan Jehovah. Awalnya kita mengira bahwa orang-orang ini sedang prihatin kepada mereka yang meninggal itu. Awalnya kita mengira orang-orang ini merasa Pilatus harus dihukum seberat-beratnya karena perlakuannya itu. Alai marhite alus ni Yesus tabotoma ternyata dangi na pinikiran ni nasida. Di dok Tuhan Yesus do tu nasida diripuhoma parsalaan halak Galileai sian halak Galilea na asing. Kau mengira bahwa mereka itu lebih berdosa dari orang Galilea lainnya sehingga mereka mati demikian, atau Tuhan izinkan dibunuh demikian. Ido alus ni Yesus tu nasida. Berarti di pikiran nina manukunon manang napawahonon ima halak Galilea na mate terbunuh nabi nunu ni silatusi al ani godang ni dosana doi ubain terbunuh. Out surah soala ani godang ni dosana dang mukid di luas debatana sida dibunuh di bagas coro. Itu konsep yang mereka pegang. Alani ido nanaing ditegur Tuhan Yesus, ditabai Tuhan Yesus marhitena mengangkat satu kasus yang lain. Adong 10 walu halak namate ditimpa menara Siloam. Taboto do Siloam kan? Ima kolam Siloam akan namar sahik gudang do di pinggir ni kolam Siloamon seliling molo marhurasak aiki mangelupat ibana malum masahikna. Nah, di sekitaran Siloam ini ada menara-menara yang tinggi. Di dok madebu menarai ditipa, kemungkinan itu orang-orang sakit yang rindu kesembuhan, ditipa 10 walu halak. Dungi di dok Tuhan Yesus iripuhodo nagami gumudang dosa nini 10 walu halaki unang halak Jerusalem na asing nai. Idok Tuhan Yesus datung. Alani ido ditegur nasida dang laho manguhumi benyan akahalak na mengalami musibah dang gabihita benyan laho manabay aka arsakna marhiti aka panguhuman siya kita tu nasida alay molo adong aka musibah na masa naeng do mangurupi hitai asa bertobat. Alani ido pertobatan itu menjadi sesuatu yang harus dan segera. Saat itu juga harus.
Molo adong sia kita madok, aiba nga Kristen iba 70 tahun mulai geleng iba Kristen wae nga 50 tahun umur niba. Bahasa pola pesurona bertobat molo ninna. Pertobatan itu tidak cukup hanya sekali. Harus terus bertobat di dalam kehidupan ini. Jala pertobatan non oddo basa-basa na balga sia tuhatai seorang penulis buku Kristiani C.S. Lewis pernah berkata, the most beautiful blessings that we have been given is chance to repent. Jadi anugerah yang paling indah yang pernah kita terima atau diberikan kepada kita adalah kesempatan untuk bertobat. Bersyukurlah kalau Tuhan masih beri kamu kesempatan untuk bertobat. Tidak perlu memikirkan dosa orang lain, kejahatan orang lain yang telah menimpa dia dengan musibah. Tidak perlu. Tapi kesempatan ini ketika Tuhan masih berikan kita hidup, itulah yang harus kita syukuri untuk melaksanakan pertobatan. Alani marhamu baun nirohama asa unang tuhamagoan. Adong tolu hal narikot di pertobatanon. Ada 3 poin penting dalam hal pertobatan ini. Saya singkat dengan 3S. Sadari, sesali, selesai. Sadari, sesali, selesai. Sadari. Sahala namar sahid, molodang sadar iba namar sahid bahaya. Taingok do pera tahun 2019-2020 ditiki masa coronavirus 19 COVID-19 sia adong doisi istilah OTG, orang tanpa gejala. Ini bahaya. Molo aoma orang tanpa gejala dungi marsaur mau dot halakna asing, kemungkinan imunnya lemah, dia akan terpapar. Au selamat, maka bahaya. Kalau demikian halnya seseorang kalau dia tidak menyadari dosa-dosanya, ini bahaya. Bisa saja dia menyebarkan dosa itu, memengaruhi orang lain, akhirnya melakukan dosa yang sama. Alani iri kok do menyadari aka hajahaton, menyadari aka dosa, na taulahon di tonga-tonga ningolut. Ahado na mangurupi hita laho sadar di aka dosa tadot hajahatot. Na parjolo aka peristiwa namasa. Aka namasaon iko boy pakyotai menyadar ho kita dia kahahurangan doho dia kahagaleon namasa tu hita. Molo adong aka musibah na tragis, harusnya itu menyadarkan kita bahwa kita ini adalah orang berdosa, bisa juga mati seperti itu dengan tragis. Jadi molo malua hita sada-sada permaraan iko dohonot tado iga bi kesempatan na menyadarhon hita. Tengok do godang do kisah na malua ibana sian kecelakaan pesawat. Adong do sada hujaha memang halak luar do ibana. Dia selamat dari pesawat yang jatuh karena dia terlambat datang ke bandara. Terlambat ibana rotu bandara, ngalepas landas kapal na ini tumpangan ni ibana, pesawat na ibana isi dope. Dungi Roma petugas madok, petugas bandara, pesawatnya sudah terbang. Muruk do ibana tu petugas bandarai, alai 30 menit dung hatai, dung nakok pesawati, dapok makabar, mago kapali, ternyata ditemukan besoknya dia jatuh dan semua orang di dalam pesawat itu meninggal. Dungi dohonon di bana mah angguau memang ala gomos do petangyaku malua do awibahan aku perdosa do arone sini dohonon nama at sugari sadar honon di bana madirina dohonon nama mau lihat Tuhan di loso do piau mangulu aut suradang terlebat auto bandarai doh do mati di sini. Jadi itu kesempatan bagi dia untuk menyadarkan dia akan dosa dan kejahatan yang telah dia perbuat selama kehidupan. Maka peristiwa tragis harusnya menolong kita untuk sadar akan dosa-dosa dan kejahatan kita.
Na mangihut na boy mangurupi hita sadar dia kahajo hatota ima hatani debata. Hatani debata ganup tatangihon ikon menyadar hok kita may dihahurangata dohot dihajahatota. Ido ubain na molo mabigi jamita hamusian hatani debata unang halak pikiri hamu alay dirimu mapikiri hamu. Asa boha asa unang ditiki dibigi hamu jamitai to mataku dunya jamita ni padito bah pasien inna. Halak ipikiri ikut tuibana sadiri do tu au sadiri nama begi jamitai do asa au disadarhon di hatani bata dohot akanahu ula nama ralo tu hatani di bata. Saya ceritakan ini di PA. Ada satu napo sebelum gereja kita agak jarang gereja, saya tanya temannya, "Itu kenapa jarang gereja?" Terus jawabnya begini, katanya Amang, kalau dia pas gereja Amang yang khotbah Amang hanya untuk dia. Mata Amang melihat dia terus, habis sudah dah mau bereng. Aduh kamu naso bereng? Sudah dah mau bereng, mulai satoron tupudian hugi jangan. Katanya dia merasa dia aja yang saya liatin, asalah aja mitakin naik tor malata-lata kalau tiba no pasah. Ujungnya adang robi hau mulu amangi merjamita ninna. Ya harusnya kalau tersinggung dengan firman bagus. Molo tersinggung do pehamu alai begehamu jamita denggad doi. Alai unang atong gabi lau hamu do. Unang gabi soro hamu. Riko do ima na tu tahap na paduahon menyesali. Alani na paduahon di pertobatanon sesali. Jadi bagi hatani debata kita tersinggung dengan firman itu, lalu tahap berikutnya sesalilah. Manopoti dosa. Memang mulai dok penyesalan selalu datang terlambat, tapi nggak apa-apa. Meskipun penyesalan itu terlambat, tapi kalau kau benar-benar menyesali dosamu, itu baik daripada tidak sama sekali. Jadi manopoti dosa, ima kahala naung mengaku dirina mardosa. Molo ngaolo hamu mengaku dirimu mardosa, omma gabi wujud nyata ni penyesalan. Nuaingon ngalam maul jolma mengaku nasalai mana, na mardosa ibana, lumobi aladong memang sakit penyakit psikis nuaing NPD, Narcissistic Personality Disorder. Jadi Narcissistic Personality Disorder ini orang yang menganggap dirinya penting dan lebih utama, lebih hebat dan lebih pintar dari orang lain. Orang-orang yang mengalami NPD biasanya dia tidak pernah merasa dirinya bersalah, bahkan dia percaya dia tidak pernah berbuat salah. Itu NPD. Coba madi cross check bejo nguluna atik naung adong di tahap NPD. Merasa diri tidak pernah lagi salah. Sehingga kalau orang tidak pernah merasa tidak pernah salah, dia tidak akan sampai ke pengakuan. Sama dengan yang tadi di nomor 1, kalau tidak sadar dia pernah berbuat salah atau dosa, dia nggak akan sampai ke penyesalan di nomor 2 ini. Tidak akan ada pengakuan. Hapi tabo todo rikotia do pengakuan. Di Roma 3 ayat 20 takas do. Tung saluhu nado hita mardosa. Semua kita ini berdosa. Jadi ngadong siya kita nanggusa dan naso berdosa. Alani ido dangadong nyan alasa dia umadok dang olo mengakui dosana manang manopoti dosana. Molo akahala na NPD daripada menyesal tumagod do dihalahon manalahon halak menghakimi orang lain. Ima akana NPD jadi miri maun doh akasisian doh akana torop senakaningani nama Jepangi Jesusi dinasida hukum teodise itu kalau kau berbuat benar kau akan aman dan selamat, kalau kau berbuat dosa dan kejahatan kau pasti mengalami musibah. Maka mereka memegang prinsip ini. Jadi Roma halaki menguhumi bahwa halak Galilea perdosa adoi sian halak Galilea na asing naso terbunuh termasuk diri nasida sadiri. Atau kita ambil contoh lain, ale-ale ni si Job, sahabat-sahabat Ayub, Elifas, Bildad dan Jofar. Ditikisongoni maro musibah bertubi-tubi ke dalam kehidupan Ayub. Elifas, Bildad dan Jofar
datang dengan dalih menghibur tapi menghakimi. Idok nasida matu si Ayub, udahlah Ayub, mengaku saja dosa-dosamu. Kalau kau nggak berdosa, nggak mungkin Tuhan membuat musibah yang begini bagimu. Inna nasida do. Jadi memang kasongoni do akan ajonok tu hita itu nojul perjolo manguhumi hita. Itor nasida do perjolo manguhum uhumi hita aka najonok tu hita na ale-aleta na sahorong do hotita. Itor siad marga tapubulu do madok. Memang sumadlegui padita tapubulu ni. Tapubulu do na madok ko ni perjolo. Jadi songoni don ale-ale ni si Jopi do perjolo si Elifas bildat do si Jofari menghakimi. Atau murid-murid Yesus ketika mereka berjalan dengi jupang doh sahalak nama pitung idokon nasi datul Yesus. Ini dosa siapa? Apakah dosanya atau dosa orang tuanya? Kan jawaban Yesus, daung asapa tardo wasoni debata di iban. Jadi stop untuk menyalahkan dan menghakimi orang lain atas musibah yang mereka terima. Cukuplah mereka menderita dengan musibahnya, jangan kita tambahi lagi deritanya dengan menghakiminya. Alani dosam doi, alani jahakmu doi, alani kaparulammu doi. Stop. Dan ulau tadi sih. Narikok dihita moladong halak hona musibah na tragis, itu harus menolong kita untuk mengakui dosa-dosa kita di hadapan Tuhan Allah. Rikok do na menyesal, na mengakui dosa, karena itu adalah awal pemulihan. Kalau kita sudah berani mengaku dosa, itu adalah awal dari pemulihan. Jadi di sada Yohanes sada ayat sia idok molo tatopoti akadosatta haposad do ibana jala bonar manesa dosatta jala payason hita sian nasa hageduhon. Odo na diterjemahon di liturgi ibadah minggu tai dung dijaha patik sadar mahita oh nyon ngahuula na sala dungi diurupi mahita tu penyesalan kita manopoti dosa merhite paragedda dison manopoti dosa dung manopoti dosa itor tabegido adong anugerah pengampunan dosa ijahahon parageddai dung itor ta alusima amin. Hatok do hita mengalusi amin. Alaikon metanoia do hita unang dung amin itor hudul hita taulahu musidosa na asing itor merdusa musibah na holan amin. Holan alana salam jaha do parageddai marungutunguti banesi. Kang itor merdusa musibah na. Hapi nga ijalo ibana na kening hasasan ni dosai itor diulahu musidosa isi. Jadi sahalinai di nomor 2 sesali mengaku dosa di hadapan Tuhan. Napatuluhon selesai. Ale yang gue minta kurang selesai dope. Patorang aku josi selesayon. Dung sadar, dungi olo mengakui manang menyesali, iko sahak do tu napatuluhon. Ima selesai. Akhiri, stop, hentikan, tinggalkan segala perbuatan dosa dan kejahatan yang dulu kau jalankan. Sekarang seperti kata metanoia itu, balik kanan gerak, berbalik arah 180 derajat, tinggalkan semuanya itu. Dungi mangaranak maho tu Tuhan Yesus Kristus okuli mangaranak maho tu Tuhan Yesus Kristus, memandang ke arah Tuhan Yesus Kristus. Memandang ke arah Tuhan Yesus Kristus itu artinya baparangi homma na hinalomohonna perbui homma aka perbui na hobbartu halomoan ni rohani Tuhan Yesus Kristus i hobbartu hatana. Jadi ikodohonota do taonon gabi tahun kesempatan bertobat di lewat duani tuhita. Ingot tamu mulu somar perbui hamu taonon taoni tabaun na doham. Baca hamuan non ayat selanjutnya ayat na Pak Onopon sampai tu ayat sia neng ditaba na mahawi ala somar parbue ngatulu tao di paima dang marparbue dungi taba mai ninna dungi Roma petani imadok sabar majoho leam majo waktu satahun naik molo dang marparbue beon tahun nima taba imana. Tahun ini menjadi tahun kesempatan bagimu, bertobatlah
karena kalau tidak mago manang binasa maho di tonga-tonga ni ngulum mardalam maho di dalan na hinalomohon nito hatay nahobar tu dalan na doho tu hatana di ngulutang ala dalan ni debata ido dalan na dumenggan si bulusota. Nah kaning tajaha di epistel Yesaya 55 ayat 8 sampai 9 dada pikiraku pikiran munai dada dalam muna dalaki nina Jahoba songon tibo ni langit sian tano. Itu bedanya. Songon tibo ni langit sian tano pikirat tatu pikiranna dalat tatu dalanna. Ada satu anak dia bermain-main membuat perahu dari kertas. Setelah jadi perahunya dia mulai meletakkan perahu ini di atas danau, lalu dia dengan senangnya melihat kapal atau perahunya itu sudah mulai berlayar di atas danau. Tapi karena saking asiknya dia menggoyang air itu, perahu itu makin jauh dan terdungdung nabe perahuan. Dia menangis sejadi-jadinya. Ketika dia menangis, ada seorang bapak datang. Kau kenapa nak? Perahuku nggak bisa kuambil. Oh, kata si bapak. Si bapak itu sontak mencari batu-batu, lalu dia lempar ke arah perahu itu. Anak ini makin nangis dan marah. Kenapa kau lempar? Aku mau perahuku datang. Tapi diam saja si bapak itu, dia tetap melempar melampaui perahu itu. Ternyata ketika dia lempar batu melewati perahu itu, batu itu menghasilkan gelombang di air itu yang mendorong perahu itu semakin dekat ke dia, akhirnya bisa diambil. Songoni do sakap ni debata do sakapta. Bisa jadi saat ini kita mengerang, Tuhan kenapa begini? Tuhan sedang merajut yang terbaik bagimu, untuk kebaikanmu dan untuk keselamatanmu. Maka jangan andalkan pikiranmu, jangan hakimi dirimu, tapi dengan kerendahan hati biarkan kehendak Tuhan yang terjadi di dalam kehidupanmu dengan tetap berjalan di jalan yang Dia senangi. Akhirnya bertobatlah. Kita tahu cerita anak yang hilang, anak Namagoi. Ada dua anak satu bapak. Anak paling kecil menuntut, berikan warisan yang jadi bagianku, katanya. Bapaknya baik saja, dia kasih warisannya. Jadi anak yang paling kecil ini membawa semua hasil warisannya, lalu dia pergi berfoya-foya menghabiskan semua hartanya. Setelah hartanya habis, terjadi kemiskinan dan kelaparan di seluruh negeri. Dia kelaparan, tidak punya makanan lagi, sampai-sampai dia harus meminta untuk menjadi pekerja di ladang orang. Tugasnya menjaga babi. Di ladang itu dia tidak bisa mendapatkan makanan dengan bebas, bahkan katanya dia rebutan dengan babi untuk makan. Pada saat itulah dia sadar, dia tahu itu musibah. Ketika musibah itu datang, dia sadar, oh bodohnya aku punya bapak yang punya banyak pelayan yang bisa memberi makan lebih enak dari ini, padahal aku di sini rebutan dengan babi-babi ini. Dia sadar, lalu dia menyesal, aku memang telah berdosa kepada bapakku. Tapi tidak selesai sampai di situ, dia selesaikan, dia pulang berbalik arah ke rumah bapaknya. Dia pulang ke rumah ayahnya. Bagaimana respon ayahnya? Nanti baca di Lukas 15. Ketika ayahnya melihat dari jauh, ia langsung berlari. Oleh belas kasihan, ayahnya langsung berlari memeluk anak itu dan menciumnya dan membawanya pulang ke rumah. Demikian juga Tuhan Allahmu. Jikalau engkau sungguh-sungguh mau bertobat, Dia juga akan menyambutmu dengan sukacita. Dia akan memanggil, membawamu pulang, memelukmu dan menciummu. Jadi tunggu apa lagi? Ibrani 4 ayat 7b. Pada hari ini, jika kamu mendengar suaranya, janganlah keraskan hatimu. Sadarion dina binegemuna suarana, unang ma papirhamu rohamuna. Selamat bertobat. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat di pasahat rohanami ale Tuhan. Dihatam na totong mangurupi hamilahu mangalapati parnguluan nami.
lumobi mapaingoton hamion Tuhan. Asa ganup na masa di humaliang nami, naing manian mengurupi hami isadar dia kehajahaton dohot akadusa na ulah hami. Jalasiani tong boy hami mengakui manopo dia kadusa nami Tuhan dia dopamu. Dungi tadi konon nami may saluhutna. Mangulu mahami hobar tolomoni roham, hobar tu hatami. Atong Tuhan urupi mahami doho sudai ruas ni huriamon, asa marhamu baon ni roha hami ganu pari di tonga-tonga ni ngulu nami, asa unang adong nang gosada siya kamion namago alani akka saluhutna. Tuhan debata paso-paso masudai ruas ni huriam, di sudai parenggul miton ni ngulu ni nasida, paso-paso akka natoras totong marsahala mangulahon akka ulahon doho mangajari akayanakon ng pinalamehom mo di nasida. Lehon rezeki itu akan ruas mo Tuhan, dia akan naniulan ni tangan ni nasida, padahal siya nakaparmaraan ni daging, doho parmaraan ni todi. Paso-paso aka pariana konon niya karuas ni huriam, akada danak name me sahato akan namagodang ibur-ibur magodang nasida, daw makapanahit, daw maaka parmaraan siyan ngulu ni nasida, urupi akada danak kilaho menggapi aka cita-citana, lumobi maaka na ditongon di persikolaan doho perkuliahan, urupi nasida Tuhan pasaihon akka tugas-tugas do akka ujian-ujian di persikolaan manang di kampus ni nasida. Asa anggiat marhitei jupang namaan non akan na pinarsita ni roha ni nasida. Tuhan di bagasan sa minggon diragam ni akka aktivitas na naing ulahonon ni ruas ni huriamon jolua ni manasida. Jala paingot ganupari asa Tuhan mubaon ni roha hamyon saluhut na di tonga-tonga ni parnguluan nami. Tuhan hodiho kami do akka ruas ni huriam na masihol lope di akka hamamalum ni akka parsahiton na tongon waing pehak gali alani parsahiton na songgop tu pamatang ni nasida. Secara khusus mahwodiho kami dia manami amang sianipar inang boru purba nasian sektor betani. Tuhan songgok ni roha di inanami i di natuari di nahurang hipas pamatang ni amanami i nuaing sedang perawatan di rumah sakit. Saya asima roham perbisuhi dokter para medis na memeriksa doho merawat amanami i anggia jupang hamamalum di nasida boy muse manguduti sudi aka parsauranna di tonga ni bagasna nang di tonga-tonga ni huriamon. Tung luhu na mataya karuasmi nasohagwara kami akan di bagasan parsahiton say apehom matangamu nago huaso itu pamatang ni nasida patanggal ma parsahiton sian nasida ganup marsada-sada. Tuhan debata hurajumi hami pardosa godang dohami jumolo urasi mahami tutusian aka dosa pangalausion nami i asalam tamahami gabe habauran di paso-pasum holan marhite guarnya anakmu Yesus Kristus tangihon ma tangiang namion. Amin. Mari demahita laus tapasahat ma pelian napaduahon dohot amplop diakoni sosial.
tatangnya konma peleata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mi tuhami pelean nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa ho parasya kami peleanon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim, asalamu tadahami godang ni selehol-lehom mi tuhami, asalam girgir hami madok mau liate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomani roham, di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaurhon ma damena tutondim. Amen. Shalom, selamat hari Minggu madhita saluhut.